kakoauaia ana koraki n ataei, ana utu, atana ae Kiribati, ao bon raoraona ni kabane. Ngaia are ti a te Uea bwa e nanoangaia ao ni karekea tibwangana te kabwaia ae akea tokina. Ti a uringiia ana koraki riki raona ae tiku imwina, ae Roniti, n reitaki ma ana koraki n ataei ake a taonaki n te nanokawaki ni buan aia unaine aio. Ke e raoniia te Uea n te tai aei ao n anganiia te kabebeteaki ma te korakora n taai nako. I would like to all welcome you all this special day in thanksgiving and praising God for the gift of life He has given to Taberauea. And now that He has taken her from us, we ask the loving Lord that he may receive her into eternal happiness. Continue remember the family at this time, especially the husband, Roniti, and all his children during their sadness time. May the Lord console them this time. Ti na katauraoi nanona ni katei imwain ae katurutia bwa taan burangaira. Ti a bubuti nakon Atuara ma te Rairannano bwa e na butimwaeira ao ni kaitiakira man ara bure. Iaon te maunga aei e na kanakoa te rabuna n nanokawaki mai aoia botannaomata nako, ao te ninira ae rabunaki i aoia aba nako. E na kamauna te mate n aki toki. E na kaotia baia aomata nako te Uea man ranin babaia. E na uota nako kamamaeia ana botannaomata n taabo nako i aonnaba. Bwa bon ana taeka te Uea. N te bong anne ao e na kangai te aba, Noria, bon Atuara are ti kantaningaia kamaiuara mairouna. Bon te Uea are ti onimakinna. Ti kabwaia man kimwareirei ikai bwa e kamaiura. Ao anne ana taeka te Uea. Taiaoka. Te taramo ma kaekaana. E bwarua te Atua Tamnei, N na nora matana n ningai. E bwarua te Atua Tamnei, N na nora matana n ningai. N ai aron te ria ae bwarua ranin te karaanga, ao ai aron naba Tamneiu ni bwaru, Atuau. Kaekaana. E bwarua te Atua Tamneiu, N na nora matana n ningai. E bwarua te Atua Tamneiu. N na nako n ningai n nora matan te Atua? Kaekaana. E bwarua te Atua Tamneiu, N na nora matana n ningai. I uringaba ao e kangai Tamneiu i nanou: N na nakon te uma ae kamimi, ae mwengan Atuau, ma te takarua ni kukurei ma n nebonebo i buakon te koraki ae a kabwaia. Kaekaana. E bwarua te Atua Tamneiu, N na nora matana n ningai. Anganai am oota ma am koaua Atuau, bwa a na kaira kawaiu. Karokoai n am maunga ae tabu ao n umam ae tabu. Kaekaana. E bwarua te Atua Tamneiu, N na nora matana n ningai. Ao N na kawara kaonikarean te Atua. N na kawara te Atua ae kabwaiau, ni karokoai n ana maunga ae tabu, ao n anne n ikon te aabi ae te Uea ae Atuau. Kaekaana. E bwarua te Atua Tamneiu, N na nora matana n ningai. Tamneiu, kai butirawarawa. Tiang irau i nanou. Oninakina te Uea. N na nekoia naba ngai bwa au tia Kamaiu ao Atuau. Kaekaana. E bwarua te Atua Tamneiu, N na nora matana n ningai. A tia taian tamaia te euangkerio, te Koro n tangirai aomata iroun te Atua, ao e anga Natina ae te rin temanna bwa e aonga ni maiu n aki toki akana kakoaua. E mena iroumi te Uea. Warekan te rongorongo ae raoiroi ae taku mairoun Santo Ioane. E kangai Iesu nakoia ana reirei: Ke a tai kiriwe nanomi. Kakoaua te Atua, ao kakoauai naba. A mwaiti taabo ni maeka n ana auti Tamau. Ngke arona bwa akea, ao N na kaman tuangingkami. N na nako ni katauraoa ami tabo. Ao ngkana I a tia n nako ni katauraoa ami tabo, ao N na oki ni kairingkami borau, ma kam aonga ni mena naba ike I mena iai, ao kam na ata te kawai nako ike I nako iai. E taku Toma nakoina, Te Uea, ti aki ata te tabo ae ko na nako iai, ao ti na kanga n ata kawaira? E kangai Iesu nakoina, Boni ngai te kawai, te koaua ao te maiu. Akea ae nakon te Tama ngkana e aki rirou. Ana taeka te Uea man te Euangkerio. Ngke e tairiki ao ti karaoa ara tutia, te family mass, ao ni kabanean ara tutia ao a mwaiti raoraon Taberauea, tarina ake a tibwa kakateke maiun te unaine aio nakoira ngke e bo. Ao e rangi ni teretere bwa Taberauea bon te aine ae e bubura buroona, e bubura kaei ana tangira nakoia te koraki ni kabane. E ngae ngkana tiaki ana koraki, ma n te tai are e kinako iai ao e a karaoa te kabanea n akoi ao n tangira nakoina. Anne noran maiuna irouia te koraki ake a ikawairake ma ngaia raona n reirei, raona ni mwakuri. Ma tiaki ti ngaia, tibwangana ae rangi ni kakawaki ana tarena ae te tia reirei, ao e rangi bubura ana tangira naba nakoia ataei ni Kiribati, riki n reireiniia te rabakau bwa e na reke aroia n taai aikai. Ai are e na uringaki te unaine aio iroura ni kabane, ngaira ake ti a tia n nora kakateken maiuna, ao e na tiku bwa te tanna ni katoto nakoira ni kabane, bwa n taabo ike ti nako iai, te mwioko are ti anganaki iroun te Uea, ti na karaoia ma nanona ni koaua riki ara tangira ae bubura kaei, bwa kaotan te mwioko are ti anganaki mairoun te Uea. Ngaia are anne norakin maiun te unaine aio. Ao e bon koaua n te bong aei, ao aio ai ara kabanea ni katekeraoa mwanangan ara unaine aei, bwa e na mwananga i nanon ana kantaninga te Uea, ao e na anganna kanuangana ma tibwangana imwin ana kekeiaki, riki maiuakinakin te tangira are e a tia ni kaotiotia n taai nako i nanon maiuna. Ngaia are ti a reiti nanora, ngaira ana utu, ngaira raoraona, ngaira aike ti kina, ao ai bon te community ae bubura i aon New Zealand, riki ngkami aika kam a roko man ami tabo ao ami kaawa aika kakaokoro, ibukin kabanean ara rainanoanga, ara tataro, ara karaoi ibukin maiun te unaine aio ae ti aranna bwa e kororaoi. E bo atin ana kekeiaki, ao aio ara tai ae ti na karabwa te Uea ibukin maiuna. Taian wareware, ti kaungaaki ao ti kaungaki bwa te Uea e tatangirira n taai nako ao e katauraoi bwaai ni kabane ibukira, ibukira n te maiu aei ao ibukira naba n te maiu ae na roko. Ao e koaua e a tia n nora Uaan boraraoi n ana tangira te Atua i nanon maiuna Taberauea. Ao e a tia ni karaoa tibwangana ao n nora ana tangira te Atua anne i nanon maiuna. Ma n te tai aei, ao e nang manga nora riki are imwina, are ai bon te maiu ae akea tokina. Te maiu ae boraraoi. Akea te tang, akea te kua, akea te aora, ai bon te kukurei naba n taai nako. Ao ti ongora iroun te burabeti ae iai bwa te kangai ana taeka i aon te maiu aei, ao N na katauraoa te amwarake ae moan te kabubura nakoia au botannaomata. Ngai ma ngkami, n reitaki ma Nei Taberauea, ti bane ni keiaki n tamwarakea te maunga ni katoa bong, bwa ti aonga n roko i Taberana, ao ti aonga n nora ana katauraoi Tamara ae te Atua, are e a tia ni katauraoia ibukim ao ibukiu. E rabwa n te tai aei bwa e a roko rimoara Nei Taberauea i tabukin te maunga, ao e nang nora tera are katauraoia te Atua imwaina. Te amwarake, te moi, te kukurei, ao te kimwareirei n taai nako. Tao ngaia i aon kawaina. Ma ngkana e bo naba ara tai, ao anne naba te namakin ao te bwai ae ti na noria ngkana e bane ara kekeiaki man te maiu aei, ao ti na nora ana katauraoi te Atua ibukira, ibukin te maiu ae akea tokina. Ngaia are aio ara tai ae ti kamoamoa iai ara unai aio, bwa e kororaoi maiuna n tamwarakia te maunga, ao e roko raoi tabukin te maunga, ao e a nora man te tai aei, ao e a tibwa maiun te Atua, te maiu ae akea tokina. Ao moan anne naba ae taekinna Iesu nakoira i nanon te euangkerio. Ke a taikiriwea nanomi? Te moanibwai, kakoaua te Atua, ao kakoauai naba. Te Atua tiaki noria. Ma Iesu are natina are e a tia ni karokoa nako aon te aba, e a tia n riki bwa raora n aomata. E ngae ngke e aki kakoauaki irouia te koraki aike e bungiaki i buakoia, ma e tuangira ni kauringira bwa ti na kakoaua ngaira. Ibukin tera? Bwa e roko n te tai aei bwa e na katauraoi ara tabo. E na kairira ao e na anganira te kawai ae ti na toua bwa ti aonga n roko n te mwenga are e na katauraoia n te tai teuana ke n tokin ara kekeiaki n te maiu aei. Ngaia are e rabwa naba te Uea nakon Taberauea, bwa Taberauea e a tia te Uea n nako ni katauraoa ana tabo. Ao n te tai aei e a oki ni kaaki, ao e a kaira Taberauea mai buakora n te tai aei bwa e nang nora ana tabo ae boou. Te tabo ni kukurei. Akea te kua, akea te tang, ai bon te kimwareirei naba n taai nako ma te Uea. Ngaia are anne ana kantaninga te Uea ngke e kanakoaki iroun Tamana bwa e na anganira te kawai, e na kairira ao e na katauraoi ana tabo bwa ti aonga ni mena naba ike e mena iai. Ai are ti a kakatonga ngaira ni kabane riki ana utu ana koraki n ataei, ao bon raona ae Roniti are e a kitanna n te tai aei, ao tao e a kangai te Roniti bon irouna, e aera e a aki moa ao tiaki ngai. Anne are e taekinna naba Iehova ma ana babaire te Uea ae e raba mai buakora. Ao bon iai bukin bwaai ni kabane iroun te Uea. Ai are ti na riai ni kamoamoa, ti na riai n aki nanokawaki bwa Nei Taberauea man te tai aei, n aron are e mwaninga aio te Bwaebeti ae Itaia, ao n ana rongorongo Iesu nakoira n te Euangkerio, e a roko rimwina ae e nang namakina iai te kukurei ma te rau. Ngaira i aon kawaira n te ririki aio ae ti nang roko n tokina, e aranaki bwa te Jubilee Year, ririkin te Iubiri. Ao te boto n iango ae e mwaneweia ke e kateia te Pope Francis are e a tia ni moana ma te maiu aei, Pilgrims of Hope, ke te mwananga i nanon te kantaninga. Ngaia are ti kaan ni bane ni mwananga n te maiu aei ma te kantaninga bwa n te tai teuana ao ti na roko raoi n te tabo are e a tia ni baireia te Uea, ao ti na namakina iai te rau, te kukurei ao te mwaneirei n taai nako. Ngaia are ti a tia ni kaai ni mwananga ma Taberauea, ao n te tai aio e a roko n te tabo are e a tia ni katauraoia te Uea. Ai are ti na kukurei ao ti na mwaneirei ngaira ni kabane n te tai aei, bwa ara unaine aio e a moana n maiu ma te Uea, te maiu ae aki okiri. Ngke a butirawa te raoi ma ana bwabaiaomata te Atua Tamneia ma te kabane, ao riki ara unaine ae Taberauea, ao n roko teuana te kabwaia ae aki okiri. Amen. Ao ti na manga tauraoi n tabeki ara tataro ma ara bubuti ao ara katauraoi nakon Atua. Ao ti a tabe n ira. Love and the memories she has left behind. We thank you for the impact she's had on our lives, the joy she brought, and the lessons she has taught us. Ti katutuaraoiko te Uea. Katutuaraoiko te Uea. We thank you for our lovely community and for the love that surrounds each and every one of us. Thank you, Lord, for the gift of the Holy Spirit that guides us every step. Lord, hear our Lord, hear our prayer. Heavenly Father, we ask that you guide the soul of our beloved grandmother, Taberauea, to eternal rest, where there is no pain, sorrow, and hunger. We ask that you help all that have departed to give them eternal peace. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. We remember everyone that is sick in hospital and at home. We pray, Lord, that you give them speedy recovery. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. Lord Jesus, we pray for our children who are faced with challenges in their lives due to war and natural disasters. We help them and let them feel your presence in their struggles. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. Tamara ae te Atua, aikai aia tataro kaain te utu ibukin ara unaine ae Taberauea, ake a tia n tabeki i matam n te bong aei. Te Uea ae ko ataia, tokia butimwaea, iroun Iesu Kristo ae ara Uea. Amen. Ao ti na uota ngkanne te tari ao te wain irouia kaain te utu, ma Iangoia bwa te rin ni kamaiu, kawai ma uaanantang ma aia katu i aona. Ibukin kamaiuan natim ae Taberauea, e a tia ni kakoaua Kristo bwa te tia kamaiu ae akoi, e bia noria ngkai bwa te tia moan ae atatai i aona. Ti butiko n aran Kristo ae Raoiroi. Ke e mena iroumi te Uea. Ko waerake i nanomi. Ti na katikiraoa te Uea ae Atuara. E bon eti ao e bon riai bwa ti na toki ni katokoroaiko te Tama ae botau, te Atua ae man te mwaaka ao ake tokin. Boni katauara bwa ti bae ni mate, bwa mwin te bure te mate, ma uaan am akoi ma am tangira, ao ti a kamaiuaki ma katokanikai Kristo, ao ti a manga maiu ma ngaia. Ma ngaia ti raoniia naba ma kaain karawa n neboiko i aon te aba ni kangai. Ao ti kanutuaki te kata. Ko bon tabu te Uea, ti ngkoe ae ko tabu i bwaai nako, ti a butiko bwa tabu i karea aikai ni mwaaka man tamnei, bwa aonga n riki ibukin rabwatara, bwa aonga n riki ibukira bwa rabwata ma Raoia Iesu Kristo ma raraana. Ngke e a roko ana tai ni kabureaki man butimwaea te mate, ao e anaa te bane ae katokoroai, e uteia n anganiia ana reirei ni kangai: Anaia ao kanna ngkami ni bane, bwa bon rabwatau aei ae na kabureaki ibukimi. E toka. Arona naba imwin te amwarake, e anaa te mwangko ae nang katokoroaiko ao e anganiia ana reirei ni kangai: Anaia ao nenna ngkami ni bane, bwa boni mwangkon rarau aei, raraan te berita ae boou ae na aki tokina. E na kawawaeaki ibukimi ao ibukiia aomata nako ibukin kabwaraan buuna. Kam na karaoa aei bwa kan uringau. E toka. Ti na kakoaua te miterio aei. Te Uea, ti uringa maten Natim ma autina, ti anganiko te bane ao te mwangko ni kamaiu, ao ti katokoroaiko ngkai ko tauira n teimatoa man te roro irou. Ti butiko ma te nano, ke botira ti teuana te tamnei ae raoiroi, Ngkai ti nang anganaki rabwatan Kristo ma raraana. Tao e a unna am ekaretia i aonaana ni kabuta karikirake te tangira i nanona, ma ana buokereo ao eni boon te diocese aio ao kaain te nako ae tabu ni kabaneia. Uringa natim ae Taberauea ae ko weteia mai aon te aba, e mate ni katotonga natim ke raon ana aba n te manga uti. Uringiia naba tarira ma mwaanera aika motirawa aika kariaia te manga uti, ao aomata nako aika mate, karokoia ni kabaneia n otan matam. Nanoangaira naba ni kabaneira bwa ti aonga n tong te maiu ae aki toki, ma Nei Maria te Bwaretinea tinan te Atua, ao kaain karawa nako ake a kakukureiko ngkoa i aon te aba, bwa ti na neboiko ni karaoiroiko iroun Natim ae Iesu Kristo. Ti anganiko naba irouna ao ma ngaia ao i nanona te nebonebo ma te mimitong ni kabane, ngkoe Tama ae moan te mwaaka ni botaki ma te Tamnei ae Raoiroi, bwa te Atua ae akea tokina. Ao ti a teirake i nanon ara tia Kamaiu, ao ti na tataro ma ngaia ni kangai. Tamara are i karawa. Te Uea ae kamaiuira man buakaka, ngkana ko karika te raoi n ara boki ngkai, kawakinira te matata i aon temanna te bure ma te rawawata. Ngkai ti taetae n te kabwaia, ao n te tia Kamaiu ae Iesu Kristo. Te Uea ae Iesu Kristo, ko kangai nakoia am abotoro, I katikoa te raoi iroumi, I anganingkami au raoi. Tai tarai ara bure ma tera aonakin am Ekaretia. Anganna te raoi ma te bonnanomi rarabwa, ngkoe ae ko maiu man uea n aki toki. Ao ke e aki toki te mena iroumi ana raoi te Uea. Ao ti a tibwa ana raoi te Uea nakon ana irarikina. Ao aei natin te tei te Atua ae kamaunai man aonnaba, ao boni ngaia naba manga utiia maate. Ti kabaeaki ara tauraoi n butimwaea te komunio aei. Ao ti a nakoia ngkanne kabanean ongongoraan ara batutia, kabanean tutia ni katikiraoan mwanangan Taberauea, bon bwatin maiuna riki mairouia ana utu. Ti a angan ngkanne. Kam na bane ni mauri. Ara utu te bwaaki, Ati Bernice Mani Taberauea. Imwain ae N na waaki n anga aron maiu tinau, ao I a kaitauangkami ni kabane ibukin rokomi. Kabobonga aron ana mwananga tinau nakon te aba n unimaiu. Kam rabwa. E rangi ni mwaiti bwaai aika I kona ni kabwarabwara iai tinau aio. Bwa te aine ae onrake te tangira. Tiaki ti tangiraia natina, e tangiraia ake a roko n be part of ana life. N ai aroia ana koraki tamau, ao bon aia koraki, ana koraki naba ngaia mairouia tarina ma mwanena. Ao aomata riki tabeman i tinanikun te utu. N te tai aio ti roko bwa ngkoa ti na celebrate ana life tinau ae Nei Taberauea. Ibukina bwa ngkoa aio te bwai ae kakaraoaki n taai nako. Man te tai aei, ao ti kan taekinna bwa tinau aio te banna ni katoto nakoira ngaira natina. Bwa e korakora te tangira irouna. Te aine ae nang nikoria. Te aine ae aitoa. Ao te aine ae kakarimoaia riki aomata nakoina. E katikua te mwaneka ae tamaroa Taberauea ibukira ngaira ni kabane natina, tibuna ao tibitoruna. E kaikawaira inanon anuana ae e a tia n maiuakinna ao ti kakatonga iai. Ao ti na teimatoa ni karaoa te banna are e a tia ni katikua ibukira bwa ti na maiuakinna inanon ara utu ao nakoia aomata aika ti kaitibo ma ngaia. E arai taekinna bwa e korakora tinau aio. Tinau aei e korakora, ao I bon ataia bwa te aine ae aki toki n ra, e aki toki ni kakaitarai kanganga inanon ara utu. Ana kanganga tamau e taobaraia, aia kanganga tariu e taobarai, aia kanganga mwaneu e taobarai. Te aine ae tatauraoi n taai nako n anga ana taeka n ibuobuoki, kakeai kanganga. Ma ti na tara te kanganga bwa te bwai ae tamaroa, bwa ti na kona n rikirake mai iai. Teuana te banna ni katoto ae I kona ni kateia i matami n te tai aei, aron ana borau tinau aio inanon aorakina ae 5 te ririki. Ao inanon borauakinakin aorakina aio, ao e taetae nakoia tariu are ngkoa ngaia a tabeakinna inanon aorakina aei, ao e tuangiia: I aki tangira te maraki. E korakora nanon tinau aio, ao e ataia bwa tokina ni kabane te mate. Ma e aki tangira te maraki. Man kabanean ana bong ngke ko otinako man te onnaoraki ni katiwaki rarikiran te auti. Ao e taetae nakoira ni kangai, I aki maeka te maraki. Aio kaotia, e kaota te banna. Banna Nei Taberauea, te aine ae Aitoa. Te aine ae kona ni kaitaraaki kanganga ni kabane. Kakorakoraakina n taai nako n onnaorakina aio te tataro. Ao n ana manga kabanea n tai rarikira. Ao ti ana taeka nakoiu ni kangai, tataro. Katoa tai ae ti tataro iai ma te unaine aio, ao e kerikaaki marakina. Anne e kaota nakoiu bannan tinau aei bwa te aine ae ninimwaaka ana tangira ibukin ana uea. Te aine ae ataia bwa akea riki tokina bwa ti te uea. Ae mwaaka, are ngaia e na kona ni kamaiuira man ara kanganga nako. Maiun Taberauea i aon te aba e riki bwa te banna ni katoto nakoia tibuna aika a tabe n rikirake i rarikina. Ma natina, ao kantaninga bwa ti na kona n reita nako te banna ae a tia ni katikua tinara aio bwa maiura. Bon ibukira, bon iroura, irouia aomata aika ti kaitibo ma ngaira, ao aomata aika raora n taai nako. Au kabanea n taeka ibukin tinau aei. Bwa bon te tia reirei ae tamaroa, te tia reirei ae koro arona. E aki tii reireiniia ana ataei, ao e aki tii reireiniira, ma e reireiniira aron te katei, te onimaki, ao aron te aroaro. Ko rabwa Mami. Ko rabwa ibukin am tangira ae kororaoi. E tani tabem. You can go and rest well. We love you, Mami. Kam rabwa. Ao ko rabwa Sparkin, maiun tinam ae a tabwanin rongorongona raoi irouia kaain ana roro, raoraona, ao boni ngkami aike e a tia ni waakingkami, n tararuaingkami, man anganingkami ana tangira ae kororaoi. Ngaia are ko rabwa, ao e na nako ma te tekeraoi, e na roko raoi nnena ae mwengaraoi, ae na kukurei, e na aki manga maraki, e na aki manga kua, ae bon te kukurei naba ma te Atua. Ao ti a roko ngkanne n ara kabanea n farewell imwain taunakina ke cremation. Tariu ma mwaneu, ti na kaota kakoauan te Kristo ngkai ti kabanea rabwatan raon aei imwain taurakina. Ti na tataro nakon te Atua ma te onimaki bwa boni ngaia ake ti anga te maiu ke kauta te rabwata aei bwa e na raoniia kaain karawa. E bia nanongaia te Atua n ana moti ma ni kabwarai ana bure ni kabane. E kairiia nako abana Kristo ae te tia Kauoman ae raoiroi. Bwa e na mena i nanon raoi te Atua ae Tamara. Ke e kabwaia n aki toki ma kaain karawa i matan te Uea ae akea tokina. Ao ti na karinea rabwatan raona aio n taani rabwatana te rantabu ao n te incense, kaotan ara tataro ae waerake nakon Atuara ibukina n te bong aei. Ao ara kaeka. Uota tamneina nako matan teuare moan te rietata. Kaain karawa nakomai buokiia, anaanna te Uea nakomai butimwaeia. Uota tamneina nako matan teuare moan te rietata. Ke e kairiko bwa raona Kristo are e weteiko, ke a uotiko anera nako rarikin Aberaam. Uota tamneina nako matan teuare moan te rietata. Te Uea, anganna te raoi, anganna te motirawa ae akea tokina, ke e ota am ota i aona n aki toki. Uota tamneina nako matan teuare moan te rietata. Ti na tataro. Te Atua ae Tamara, ti mwioko raora aei i nanoni baim, ti onimaki bwa e na raoniia akana mate i nanoni Kristo ni kabaneia, ni manga uti nakon te maiu n te kaitira ni bong. Ao e na maiu ma Kristo n aki toki. Ti katituaraoiko n am karea ni kabane ake ko a tia n anganna n te maiu aei, ni kaota iai am akoi nakoira ni bane, ao ara iraorao ma kaain karawa i nanon Kristo. Te Uea, ongo ara tataro, butimwaea raora aei i nanon te Barataiti, ao buokira kabeibete i nanora n te onimaki ae ti kakoaua, ni karokoa ara tai ni manga kaitiko ma ni botaki ma ngkoe ao raora aei n aki toki. Ti butiko n aran Kristo ae ara Uea. Amen. Taberaoia, ke a kairiko anera nakon te Barataiti, ke a butimwaeko maritire man uotiko nakon te kaawa ae tabu ae Ierutarem ae boou ae akea tokina. Amen. Kemera iroumi te Uea. Kemera naba iroum. Ao ke karaoirikami te Atua man te mwaaka, are te Tama, ao te Nati, ao Tamnei ae Raoiroi. Amen. Ti a karinako i nanon ana raoi ma ana tangira te Uea. Aleluia. E rabwa te Atua. Aleluia. Ao ti a teirake n anaa ara kabanea. Flowers from your garden. We love you. They can rewind, they can rewind it. Ngkai ngkana ko na rewind, ko na rewind. Yep, yep, yep. All right. Yeah. Thank you. Kam kona n ira te tia unaine nakon te ran arei, nakon te cremation. Otherwise, a bane n kaitibo n te marae n te ran 3, iai te refreshments taiaoka. Ti a tiku nakon te tairiki, nakon te tairiki. The same link. The same link. The same link. Are they live? We're watching live. Yeah, we're live. YouTube channel. The live streaming YouTube channel. The live streaming, yeah. Watch it later. Yeah. Hey, who wants to go with drop off Mama? Is he gonna wait here? No, yeah, you're gonna follow him. Is he waiting there? Yeah, jump in the car. Henry. Henry. Just make sure you don't leave your passengers here. Thank you, thank you for coming. Kam bo, kam kare. Kam aki karokoa ake kam tamnei. E rabwa, au bwai, au bwai, au bwai, au bwai, au bwai. Akea te nanokawaki, ti na kukurei, ti na kukurei. Noria aron te ke, e bon karokoa. E bon ota te nano te tamnei ke, te ururing riki tibuna aikai. Ke, ao iai natina ake a uarereke ngkoa, ao ngkai ko tara moamoaia, e bon te aeka ni bwai teuana, e. Ao natina, e bon iai kai, n ami taratara, iai natina, e bon nimna i rarikina. Kam noria, kam notice. E manga tamneina, e manga kaotina natina arei, ai kataia riki. Wawarekia. Ai moa, e kanga ti taku, kam na onimakina. Ni kataia bwa e a bon nimna, e oti tamneina teuana, e manga ngaia anne, e oti tamneina, ao ike tabeman, ai, akea, iai, akea, ao ngaia, iai, iai, iai. Are, ai a nako, ke, tera kam na kureia. Ao ma are a nako, ao katiia ara kaitau, e rabwa. Au bwai, au bwai, au bwai, au bwai, au bwai. Akea ko. Ti a tia ngkanne i aon anne, ngkanne, ti na anga ngkanne maroro ngkanne natina. Iai, tao a bon ke, ngaia natina, e na anga ngkanne maroro. Aio te tai ae, ami tai naba ngkami naati ao tiibu ke, ni baebaeti nakoia te koraki. Katemae nako aio, te aki manga karairaki. Ma ami taeka, e na riki bwa bon anne mairoun tinami, are e a tia n anganingkami ibukin tinami. Kam nang bon anga ngkanne bwanaami, e anga iai nako mwaiti n taetae n umwantabu ke tera, ma aio e nang kakawaki. Ti a kona ni manga taninga. Ngaia are I a butiko, are ko a tia n onimakinaki, I a taningai bwa ngaia anne aorakiu, e ririeta raraau. A toki nang taetae tuau ke? Te whea, te whea. Ko a kona eti. Aia, kam a bon tokomai naba, aia. Ke. Ti a uboia, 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 uboia. Ai tao, ai bon te mena ko ngai tao mena aio. Ngai aio, I na katamneia, I na katamneia, I na katamneia. Tiaki tao na kauningkami tao e na reke te bura, tiaki, tiaki. Aia. Aia. E bon te tiro ia au kantaninga. Nani ni mauri ara koraki. Ngaia te, aia bon taetae naba ngai ibukiu, ao a manga bon manga taetae tariu ma mwaaneu aikai, bwa, n rarari. Bwa ti kukurei nanoia, bwa tangin nanoia, iroun tinara, are e a tia ni kitanira man te aonnaba aei. Kanga kabwara moa au kuri bwa e aera arei, e rotaki n uoua kanga. Ai teuana au wiki n 12 ma e aera arei, e rabwa. Arau ngai te, nako ngai arau ngai Tikirei, kanga bon te kabanea riki ngai n uarereke buakoia naakai. Ngaia ngai, ngkanne, bon temanna naba moan aia tangira Beronice ao Nei Taberauea. Ao N na ururing riki teutana n share aron te kinakin tinau aio irou. Kanga rikirake ao Iai naake I kawainaki iroun te tau are Nei Irene. Ao e aki boutoka n roroko. E manga roko naba ma tia unimwaane, a bon roroko naba ni Betio. Ao I tuanga tinau arei, antai naake? E taku tinau arei, am auntie ao am uncle. Ao te tai anne, I a nang bwa e aera arei, tia unimwaane. Ao bon ngaira raoi am kako. I nang uarereke, ao are tinau are Nei Irene, e nang unun ngkana arona bwa I tutuo ni maan irarikiia. Ao ngke e nang kabwabwara arei korakoran te tangira. Ao e aera arei. Inanon au tai n rikirake ao ngkanne tao e eti n aekakin, a ngai irou are kanga ti a bon mena auntie ao uncle ae nang korakora te aba irouia ke, are ngaia iai ibukina. Ao ngke e aera arei. Ngaia e a bon roko, e reke irou te wanawana ao I a ataia are ngaia bon tinau ao tamau. Ao e nang bati n rabwa. I moan kerake bwa e aera arei. I taku bwa ngkana I moan kerake ao e aera arei. N na kona n taua te aron ranimatau ma. Ai uake. Ake, e aera arei. Ai. E bon roraki teutana are. Kanga e bon kabanea n aki motaki, bon tani ko mwane motaki. Iai, anne, manga bon tera arei, ai arona au auntie tinau, e a manga roko n te reirei, e a rin n te King's Doors, e a manga riki au tia reirei. Ai a tei, ao I aki weweteia bwa Nei Miss, ao I aki kona n ataia bwa tera ae e taekinna ni weteia ke. Ai are ngkana e mena, ao I a nako ngkanne, I rikirake nakoia. Neiko, ai a tei ao tera, Nei Miss ngai. Ngai, Nei Miss. Akea, e a, tao bon kanga anne, e aera arei, e aki taua te boro bwa e aonga n aera arei. E waaki nako te botaki. Kam ai bon kanauri karabwarabwa nakoimi ni kabane. Ibukin ami tai, ami bong, teuana te wiki ae nako aio, kam bon roroko naba n raoraomira, rokomi irarikira, ngaia e karika te kukurei, a bwaro ngaira ni matara bwa are ai bon ara kabanea n tai, ara karaki nakoimi ngkai, a bon tiku naba ikai, ao e aera arei, ti a manga, are aio raoi bon bukina ke, kanga ti na celebrate aron te maiu, te maiu, maiun tinara, ao ti na ururing ni kaaki, akea te nanokawaki ma aio, a bwaro nani matau ibukin kukurein te tangira are I a tia n rinanona. Ao kam bati n rabwa riki ngkami raora ni kabane aika kam bane, am roko, te tai ikai. Ao kam aera arei. Kam na tekeraoi, ao ti na kukurei n amwarake. Ngkana arona bwa e aera arei. I a nang kairiri te MC. Kam bati n rabwa. Aia. Are wina. Aia, aia, n taku are ti te tai ke, kakawaki bwa, aia. E aonga n aera arei. Ti te tai naba bwa ti na kai. Ti bane nako, e a tia. E aera. Aia. Rabwa te MC. Tera. Aia. Akea te bwai ae kan kauka. Rabwa Daddy. Aia. Ibukin am maraton nakon mami. Yes, right. Ia. Mokoia naakai. N taake, ao kamatata, ao ingata. N taku ami kuku. ane ti raoi kam rabwa. Uarereke, ao maiuia, kam bati n rabwa. Arai, raoi ngke kam bati n rabwa. Ngkoe aio, e nang kabebetea, tera? Mwanangan ara uarereke. E uti, e nang roko tera, te tangira nakoira ke. Ngaia, tiaki nanokawaki. Ti kukurei bwa nakoimi. Ti a manga kukurei bwa e kaotia bwa ara uarereke e nang rawata ae ati, and it touched their hearts, ke, ngaia I kan taramai ngkami ni kabane ae kam, ao tiaki ti ngkai ma bwaai aika a nako ke, aika ara uarereke ni karokoa e motirawa. Ao te tama e bati n rabwa n ana tutia ngke e bong ao ngke e bwakantaai. Ao nakonaki ni kabane. Auntie Tokanui, Auntie Saua, ao kaain abami. Ao kam a bon tia n anaa bwa e riai bwa kam na tararuaa te ao. Kam a mena n riki, are ngai ma Rebecca, n aron kam bati n mena. Nakon Auntie Oiri, Auntie Bobo, kam na bati n rabwa. Nakon Mami. N na aki tau te mic bwa N na kai tao e rawata naba te bwai ae kataekinna ma te amwarake tataninga naba. Ko rongorongo Mami. Ao ko na aki karaoi bwa kanga ti ikai. N na tararuaia, n na tararuaia ara koraki, n na tararuaa Daddy. Ti na mate nako. Aia. Kanoan ni mauri te bwakantaai ae tamaroa aio. Ao imwain ae N na waaki te MC ao I a kan bubuti are kam taraia ngkai ti ngaira iraman aikai, ngaira niman. Ngkai e riki tarira aike tabeman. Ao N na bubuti te MC bwa a na kerake tabe nako ikai, ngkana N na tamaroa. Nei Teramira. Teramira! Ao Tenrare. Tenrare! Aia. Ao Nei Temaako. Nei Temaako! Ia, ia. Aia, Nei Temaako, bwa Aia, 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 aia. Teramira. Teramira. E bwabwaki mai kurukura n ore, e bwabwaki te ira. Tera, aka? Aia, bwaia, bwaia, bwaia. Ngkanne Teramira. E raka arona bwa bon mwanen tamara ae Teroniti. E a tatakaki ngkai e waaki neiei irouia Teroniti ma Nei Taberauea. Ngke a mwaing Nei Kiritimati nako Tarawa ni maeka i rarikira n ara tabo are i Abarao. Ao Nei Teramira n tai anne e tibwa 7 ana ririki ke 8 te ririki. Ao e a tiku naba karaoana Nei Teramira man te tai anne, karokoa ae ti a roko ikai n New Zealand. E ngae Nei Teramira tao ti kona ni kangai kaain aban Nei Taberauea, ma bon natin aban Nei Taberauea bwa e kairaki anne ana kairiri Nei Taberauea are te kairiri ni kominiti. Ao ngke kam rabwa. Te 1994, ao a mwananga, e tabekia a nakoraki n ataei tamau ae Teroniti ma kaain abana Nei Taberauea nako mai ni karekea te kabwaia i aon New Zealand. Ao ngaia ae kam a norira n te tai aio, tiaki ti ngai, ao tiaki ti ngaira aman ae kanoan Nei Taberauea, ma ai ngaira ae iraman ngkai aikai ae a kona ni warekia. Ao iai naba are i Kiribati. Ao ti karabwa te aine ae Nei Taberauea bwa e korakora ana tangira, e korakora nanona, ao e bubura burona nakoia aomata. Tiaki ti nakoia natina, ma nakoia ana utu buuna, ao bon ana utu naba, ao aika a mena i rarikina. N na karaki teutana, bwa N na bon taetae naba iaon au relationship ma tinau aio, e? I nang karabwa tinau aei. Bwa te karaki aio, bon maiuna naba. E taku bwa ngke e kokoawai, ao e korokai, e korokai bwa ai tibwa bon mwanin natina ngai. Ao i nanon are ni kokoawai, ao e a manga bwatata. Aio n 1973, bwa imwiaki n 1974. E bwatata, ao ngaia ngke I a kungiaki, ao I tibwa te aekaki ae tao 6 nakon 7 te namwakaina ngai i nanon biroton tinau. Ao ngke I a kaotinakoaki mai nanon biroton tinau, tinau aio e a bon aki reke irouna aron aorakina te bwatata bwa e a bon bue rabwatana. Ao ngke I a kaotinakoaki, ao e taku te karaki nakoiu bwa e camouflage birotou. Ao I nang karabwa ana tararua tinau aei. N akean ana tararua, ao I a kona n tei matami n te tai aei. Ngkana ko okiri kaain nakon Kiribati n taai akekei, tao te bwai n aoraki ae e aki nang tamaroa. Ma ni korakoran ana butimwaaka te aine aio, ao nanona kona uatau ibukin ana tabo. Ngai ngkai ai 50 au ririki. Ai 50 au ririki. Ma I Mummy, I aki aranna bwa Mum, ao iai bukin anne. Bukin anne bwa au tangira ibukin tinau e na korakora. Ao I taraai bwa I am still that young baby are e bungiia ke e batata. N taai nako tinau aio, ao eti, bon te tia reirei, ke? E reirei n ira n taai nako, te karaoa anne, te karaoa anne, tiaki anne arona, aio arona. E babarongai arora. Ao ti karabwa bwa bon ana babaronga aikai. Ao ti riki ngaira bwa aomata aika ti kona n ra, ti kona n uotara. Ti kona n tei iaon waera ibukin ana boutang. Ao I tekateka, ao I tabe n iango, ao I taku, tinau, N na bon nang miss you. N na miss you bwa akea te aomata n na bwebwena wau. E ngae ngke ai 50 au ririki ma tinau aio, e roro bwa mwina e na rerebo borau. Aio ana taetae tinau aio. Taekan, tabetai ko boni kautaeka ma ngaia, ke? Ma ko ataia ma ngke, taeka aika e taekini, ao ko na karaoa riki are tamaroa. I karabwa tinau aio ibukin tobwakiu ma ngke I moan kikokouai, karokoa ae aki tanai ngkai. E aki tanai, ao e a katikui ana mwakuri nako. Ao e uotau iaon te aba aei. Tao I a kona n roko n tamaroa n aron ana mwakuri tinau aio, ma N na keiaki. N na keiaki, bwa te mwamwananga iaon te aonnaba aei, te keiaki. Akea ae kororaoi, ao akea ae tiruru kawaina. Tao I a kona ni katotonga tinau aio ae Antoa, ma N na keiaki. Bwa ngai bon te aine ae nang kimamae, ao I kimamaraki. Ma N na keiaki katotonga maiu tinau aio. Ana legacy ae katikui, ao bangana ae katikui, ti na keiaki n toui ni kawaina. Mum, ko motirawa ma te raba. Ko tia ni kaikawaira ngaira natim bwa ti na kona n tei iaon waera. E a bwara baim iroura bwa ti kaikawai. Ao ti karabwako ibukin am tangira ae kororaoi, ao akea kabotaoana. Tangirau tinau. Ao matiu ma te raba. Kam rabwa. Kam na bane ni mauri moa. Mauri. Ia. N aron ana kabwarabwara Nei Titaaki ae e tia ni kamena n taekinna, e rawata natin te unaine aio. Ao kam taraira, e a bon oti nanon te unaine aio bwa ti a nang dominant, bwa kam bon taraira, ti a bukin Tiaina. N aroia natina aika tobwaia. Tao N na kabwarabwarai ngai ke, arau Nei Karaia, tinau, karimoaia raoi Nei Tima, ao tamau Tentemaua. I roko i nanon taian akai, nanga 295. Are ngkana kam tara te slide aio, ao anne raoi ngke a bon migrate mai Tarawa. Ao tao taninga bwa ti na bane mai ni karekei arora. Ao tao tamneina ae kam noria ikai, tiaki ibukira ma tao bon ana proud moment te unaine aio. Ni boutokaira ibukin te reirei. A rawata anuan te unaine aio aika tibwaia. Ma ti teuana ae na te aine. Ti kairaki n atoa i nanon te mwenga bwa ti na ata arora ao ti na barongaia aron waaki nako. Ti a bon tatakoaki naba ae ngaia ae kani koro irakuia are ririki, are ti ribaaki naba n nakonako. Ao I taku bwa tarimwa aikai a boni bae ni kakoauai ae ti a boni bane n tia ni kuneaki ni karabara baira i aan roo, ao akea taekara bwa ti te tirikoaki. Ngai naba I a tia n tirikoaki n aron au waaki ae ti karabai aron kawaira. I a kona bwa Nei Taberauea, e a kona n anaia natin te rongorongo aikai, natin mwaarena ni kabane, ao temanna ke, ao iai Tarawa. Bwa e kaotia bwa te aine ae korakora. Ngaira ngke ti uarereke, ti aki kataia, e kanganga aron tararuakiia natia aika a tiraua. Ti a bon taku naba bwa tao ti ribaaki ngkana ti kauranaki ma ngkai ngkai ti a ikawai, ti ataia bon te bwai ae e kanganga aron tabekanakin te kanganga ma kairakiia ataei ae a mangkoro mwaitina ngke ti moan move nako Christchurch. I boni nanon ana tai ngke e a mamaara te unaine aio. Ao e teimatoa nanona ni korakora. Ao teuana naba te bwai are I mena i rarikina ngke e tuangaki iroun te taokita are akea te bwai ae kona ni karaoaki. Ngke ko tekateka i rarikina ti taku bwa ko powerless ke bwa are akea te bwai ae ti kona ni karaoia tao n ae te buketi bukina. Ma ngai ngke I taraia, e a bon butimwaea naba ma te kukurei. Ao I taraia, ao tera riki ae ti na karaoia, karaia ko are e toki ikanne korakoran ana mwakuri te taokita. Ia, ti na ti tataro. Tao ngaira ti nanokawaki bwa ti a tia ni boutokaaki bwa ti na reirei, ao e a bane te bwai are tao ti na kataia ni kakaei riki angan tuangiia taokita ibukin kamaiuakin tao ara unaine aio. Ngaira aika karabwa ibukin korakorana n ara ruaira, ao tao boni ngai riki ae iai mwaane ma tariu aikai a reke aia family ao tao n nako, ma ti ngaia ae ti rarikiia. I boni karabwa ngkai. Au karabwa n te bwai aio. N na kabwaraia au bure nakoira. N na kabaneia n te aeka ae tabu, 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 tabu. Kawakina Tamami, ngkana e stress, e kakauni nanomi irouna. Ao akea te bwai ae ti tuanga bwa ti na ti kawakinna. Ti na kabanea ara kona ni kawakina te unimwaane aio. Tao ti ngaia anne, ao au karabwa riki nakon Nei Taberauea, ae kona ni kawakinai, ao n tarikai bwa tao ngai n te bong aio. Ao I ataia bwa te bong aio, it's all about Nei Mama Tabby ke tinara aio. E, ko na matu raoi, ao te tangira nakoimi, e nang korakora, ao bati n rabwa. Koia, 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 koia. Ngaia. Ti mena naba irouia nurse, ke? Ti a boni kangai, e toki, e a katekea. Ngaia, e bon nurse, bon kababaneia ami maroro, bwa e aki oki, aio ami kabane. Ia. Ti a kona ni kawa te bong. Karawa. E rabwa te MC. Tera, ti a bane ni kangai tera, I nang, web. Ia. Imwain ae I waaki, I nang au karabwarabwa ao au kaitau, ao au kamauri nakoimi n aon te bwakantaai aei, kam na bane ni mauri. Ngai ngkanne arau Tenrare. Tenrare. Rare. Rare, ia. Aran tamau Tabea, aran tinau Nei Meri. Ia. Au riki n tei i matami n te tai aio, i aan ana tangira tamau ae Teruamwiti. Ma ngke e aki tangira mwanena Nei Meri, ao akea ngaira ae ti ma natina aikai. Ia. Ao ngkanne ngke e a manga roko, e tangira buuna Teruamwiti. Ao Nei Auntie, Mami, e tangira Teruamwiti. Ngaia are e a tangiraki naba mai. Aia. E? Ao ngkanne, I atonga anne bwa I rikirake ngai bwa te mangongona, bwa e rawata au karo. E rawata tinau ao tamau. A boni kakoaua ae I mena ikanne, I mena ikanne. Ao tokin te tai, I a boni mena n are I mena iai. Ia. Ngkanne au roroko nakon te unaine aio. I taku bwa boni ngai te kabanea n aki moa taekana ataei irouna. Ma e tatangira i buakoia natina. Mwaane. kaiaoria ma iai bwaai aikai I tabeaia ngaia ae N na taetaekinna i matami. Au karabwarabwa ao au kaitau moa riki nakon te unaine aio ni maiuna ao ana tangira are e kaotia nakoiu, bwa ngke e aki kaotia nakoiu ao I aki tangira aomata n ai aron ae I karaoia ngkai. I babanga te tangira aomata bwa I a kaman ikawai nanoni baina. Au kauoua nakon tamau ae te Roniti n ana tangira. Ngke e aki tangira Nei Taberauea, I aki mena i rarikina n ai arona aio. Ti bo naba ngke e aki tangira. Te katenua ngkanne, ai bon au kaitau ao au kaoriori nakoia mwaneu, tariu, kanoan te Roniti ma Nei Taberauea. Bwa n akean aia atatai ao aia kariaia, ti a bon riki naba bwa ngaira kaain aia kabanea. Ti a bon iririia naba ma tinai, e kangai Taberauea, e kangai, ti takuaki, ti tiribuaki, ti ngare, ti tang, ti baki, ti nuai. Ai bon raoraora naba. Ngaia are I kabanea au kaoriori nakoia tariu ma mwaneu aikai, kam bati n rabwa n ami tangira nakoira. Ngaira natin Taberauea ma te Roniti ake ti mena i rarikimi. Ao ngkanne au kabanea ni bwai ae I kataekinna ae bon au karabwarabwa. Ana karabwarabwa au tamau, tinau, nakon te unaine ae Nei Taberauea. Akea rabwataia i rarikiu ma I a bane bwanaana naba aia kaitau nakoia. Bwa ibukin aia tangira ao ana tobwa te unaine aio ibukira. Ngaira naan tamana, naan natina ni kabane, naan tibuna ni kabane. N tikura i New Zealand, baba ao mama, ti a unaine ao ti a unimwaane. Ai anne ngkanne te un araia, ara ikawai aikai i rarikira. Ngaira ake ti roko mai Tarawa, ke? E a boni bane naba n tobwaira te unaine aio. Tarira ma mwanera ake a roko i Tarawa, ti a unaine, ti a unimwaane, ti a unaine, ti a unimwaane, ke? Ao bon namakinna, ao I taku bwa a namakinna naba tari, mwanen te Roniti ake a mena i rarikira. I nang kakaitau ngkami, ao I kakaitaua riki te unaine aio, ao I kaitauia tariu aikai, mwaneu aikai n aia tangira. Ao e nang rarabwa ara kanoan te bwakantaai aio, ao I karabwaia ngkami ma nanomi, nanomi ma ami tangira nakoira. Ao nakon te unaine ae Nei Taberauea, ngkai kam kona ni kabanea ami tai n roko i buakora man witness aron te tobwa ae kororaoi iroun te unaine ae Nei Taberauea. Ao kam bati n rabwa, ao kam tekeraoi. Ia, e rabwa rare, e rabwa rare, e rabwa rare. Ia. E rabwa rare, e rabwa rare, e rabwa rare. Bye bye. Ngke kam na bane ni mauri. Ao ngaia ko rabwa te MC. Ao ko na anganira te tairiki aei ni maroro ibukin ara unaine ae a tangiraki iroura. Ngkai e a tei i matami n te tairiki aei, n arau Nei Maabu, ke te Maabu. Ao n arau ae a angangango ke te Maabu, ma I a nang kenaki n arau aei. Ao ngai ngkanne are I a riki mairoun mwanen teuae te Roniti ae te Kauoman ni Bena Nei Tara. Ao aran au karo bon kaain Tabiteuea te Tina. Ngkanne ngai, I roko i nanon baia, i nanon bain te Roniti ma Nei Taberauea n 1995. E tibwa tia n aoraki n aine i Kiribati, ao au kauoua n tai n aoraki n aine, I aoraki i nanon bain te unaine aei. Christchurch. Bon te rotongitong anne n uringa bwa ngke I aoraki n aine. Ngkana te kauatai e taku, tera ngkai N nang karaoia, I ataia N nang okirikaki nakoina. Ma anyway, N na ti keep it nice and simple. Te unaine aio ngke I uarereke, ao I nang maamaa ke bwa are e taratara ma ngaia n ibukin matau. Ao ngai I nang uarereke. Ao ngkana e roko ni botakin te utu ao I tatau nakon tinau. E aera te aine arei e nang uouo? I nang maamaa, ma n tokin tai I a kataia riki bwa tinau. Ae te aine ae ngaia ana kawakina I nang nano n uarerekeu. I nang karabwa bwa e aki riki au tai ni karabwa ibukin ana kiu ao ibukin ae tera arei, ibukin ana angareirei nakoiu aika a bati mai nanon uarerekeu ni karaoa te tai ae I a manga mai nako ma ngaia. Ao ngaia I rang kakaitau nakoina. I a bon tia n taetae nakoina ngke e mena n ana auti, ngke e a motirawa ngkai. Bwa I a nang karabwarabwa riki nakoina ibukin bwa ngaia irou ngkai e tei i matami n te tairiki aei. Ao I ataia bwa iai bwaai aika totoka te unaine aei. Bwa are ngaia te ikawai irouia aurana arei, iroun au utu. tabetai e manga bon rongorongo irouia. Ti bwa I nang kiomun te tai aei ngkana e taura. I nang kiomun ma ngai ngkana I manga bon iangoia I taku, tao eti bwa ti na maeka binoun. Ma ngai irou tao e bon mii naba te unaine aei bwa are ibukin kairakira. I nang karabwa bwa are ngkana ana taeka tamau, e taku ko na bon riai n un ngkana ngke te tia kairiri ke bwa are you have to be on top of them. Ngaia I karabwa nakoina ngkai e a tia ni kaoti banna ni kairiri ao ana tangira ae nang korakora. N na ti karakina moa riki te unaine aei teuana. Aio karakina ngke kanga e tainaine. Kanga I bon te konono tau. Ao tinau, e rang tatangira naba kaain abana aei. Ngkanne ngai, ngke I mena i Kiribati are ngke ti a maeke nako mai Christchurch, ao I nang aiwa, ngkana I nako te Friday, ao I a kona n riki karokoa te Tabati. Ngkanne tinau, I a bon taku nako ne, ngkanne tinau e a nang rin atuna bwa tamau akea bwa e a mena i tinaniku. E nang kangai e nang rin atuna irou, e a nako ni kawara kaain abana aei. Ao e a tuanga ana kanganga. Ngaia n te tai ae e a nako ni kanganga, are e a manga rerebaua, ngaia e kataia e nang, e a kaira ana rana, are ana bag aei. Ao ngaia are e a nako n rarana, ke ti a rana, e a mimi. E a kaoti naba te unaine are bon ma, are kanga I bon mamakoa. Bwa e a rerekai. Tera? Ke ngaia? E takarua naba. Uara ngke ko a bwainna bwa are ko mena i buakoia raom. Ao tera ko mena, ke ngaia ni te bwai aio, ni kabane tai, ni mena i ra. Ao ngaia ngke e a taraia, e taku, ia. E a boni biribiri nako naba are e nang mea. Ao are tinau, e, ko na bati buaki wa, ngaia ngkai e a kaira neiei, bwa ko na bati buaki raona ngke ti a toka n te kai, e rebwe atuu, e rebwe raana, ngke e a bon bati buaki n te kai raona. Ao ngaia ngke e nang taburubaia, ao ngaia e taraia, ko nang oki nako buki bwa ko nang kaokaki, akea uam. Bon te aine ae nang un te aine aei. Aikai bwaai ae e a tia n taekina mai buakora ae kanga ko na bon riai ni kairimatoa ke. Ngaia ngaia irou kanga bon part of my life, e bon nako naba mairoun te unaine aei. Ibukin ana kairimatoa, kanga ana taeka ngke e aki tiki ni kaokaotia nakoia. Ao te aine aei e aki ti bwabwakura bwa e nang tatangira. Ngkanne iai teuana am karaki ngke I maeka ngkoa ma raou are e a tia ni mate are Tem Boni. Are e nako ni kakea te buaka are i Russia, Ukraine, e volunteer, e a motirawa mai. Ia. Ngke N na ti karakina kanga teuana mai buakon ana tangira te unaine aei, ngaia e teke nanou naba iai. Ngke kanga I mani kariki iroun natiu ae te, nanona natiu ae te Nakatuku, N nang uarereke tibwa teuana ke uoua tabun ana ririki. Ao I a manga bungia natiu ae te Timaku. Ao ngkanne e aki mwakuri ao Tem Boni ti ngaia mwakuri. Ma te tiaki toin mwakuri, mwakuri n are kanga te bazaar. Kanga te tiaki kanga ibukin karakinakin Boni, ma kam ongora bwa iai ibukina ngkai taekina. Kanga te mwakuri e kanga e aki nang bati ni karekemwane. Kanga Tem Boni e nang work hard, e nang mwakuri korakora. Ae te bwai ae ngai I kataia n taekinna, e uarereke ana kataumwane ibukira. Bwa are uarereke Boni. Are e nang uarereke nakon are a mate ara power. Akea. Ao ti tiku n te flat are n Birara, are Hamilton East, are n First Street. Ao e a mate ara power, tao e a bong ara bong ni mate ara power. Ao e a tuangai ngke Boni. E aera Nei Taku, ti tuanga tamam n ranga ni bwa e nang kabwaka moa ara power. Ao I taku, ko na ranga tamam, e a bura tamara ngkai. E a bon mwanirira naba ngke ni karokoa ngkai. Ao ti a kanga ma, ao taian tai aika uarereke ngkai e a bon noria. Ngkanne te unaine aei, e a roko naba n ara auti bwa are ibukina aia tibwa bung ao ti ngaia ara unaine. Ao ngkanne e a roko ni kawarira n ara auti ao Tem Boni e a wikikinai. Ao nang kamoa te ranibue te unaine ni kangai, akea tera ma tera. Ao ngaia, ti a bon tekateka ni auntie e taku, e aera kanga I a moanna n roroko n iotira. Ao akea te ranibue, ti na moan te ranibue n te ii. Ao Tem Boni, akea te ranibue, n ongora iroun natim anne, ngai ti a kautaeka. Ao I mwakuri. Ao tera ae riki iroumi? Are ti a kaotia ngke I a bon taekinna, e mate ara power. Ao n na kanga bwa taian tai aikai. Ai e a kabanea te unaine arei, e a manga tuangai bwa e aera kaiaki rana arei. Kaiaki maiu ami power, ti a nako bwa I na kabwaka. Are bon te maan teuana bwa ngke e a nako ni kabwaka, ao ti 70 tabun te tara. Ao tera, e nako ni kabwaka. Ti 70 tabun te tara. Ma ti karabwa bwa anne ana tangira ngke e aki tangira, ma ti a nang un, e tuangai ngkana iai te bwai. irouia ke tao kam kainnanoia. Kam na riai n aki maenea nakoiu bwa ngai te tia buoki ngkanne. Ngaia ngai, anne te bwai ae I nang ururinga iai bwa I ataia naba bwa te unaine ae aki kona ni mwaninga taekara ngkai ti mena i rarikiia. Ao ti nang kakaitau ibukin ana akoi ma ana tangira ae nang korakora. Ao ngkana kam nora natiu ae Ten Timau, ti taku ngai irou e na katotonga bwa are e mwakuria butona ke. Ngkai Ten Timau kanga e nang bebo, ao e wanawana naba te tei aei. Ngaia ngai N na kaitau ao N na hope bwa Ten Timau e na bon katotonga te unaine aei. Are ngaia ae rarei, e kamwakura butona. Tao ti ngaia are e na bwakara teutana te kara. Ti a kangai, 1, 2, 3, e rabwa te power. Nako, wep. E a bwara arana nakon Nei Power. Aia, aia. Aia, kam na bane moa ni mauri. Mauri. Arau ngai bon Nei Teramira. Nei Teramira. Teramira. Aran tinau Nei Kabuta, ao aran tamau Tanikai. Ao are e a tia n taekinna Nei Tikutaake, ke ti are te koro mai Kiritimati, ao I a tiku naba i nanon koaia te Roniti ma Nei Taberauea, ngke I tiua winiki. Ao a bon kaikawai naba ni karokoa ae ngkai ae I a kan 50 naba winiki. Ao tiaki nako, tiaki nako. Ao ti roko ikai Christchurch, ao a bon karakina Nei Taberauea ke bwa te unaine ae nang king un, e nang kibaura, e nang bwangan te tauo, ao e nang eti bwa e nang katauoira bwa ti na rikirake, ti na ata aron te riai ma aron te katei. Ao ngai naba temanna te kabanea n ongotaeka i buakoia naakai ni kabane, bwa tao bukina ae nang special aron kaikawakeu. Ao ngke i nanon au tai ni mena i rarikiia, ao ngai ngke I manga reirei, te tia nako n ra, te tia nako ni maroro, i aan te ro, te tia raraan te bus, ao n tokin te tai, I a reke, ao I a tiriboaki n aki akaka. Ma ao I nang kakarabwa Nei Taberauea, ngaia ngke kaain abau, ma I aranna naba bwa temanna bwa tinau, bwa ngaia e a tia ni kaikawai man ngke I uarereke ni karokoa te tai aio. I karabwa aron ana ibuobuoki, ao ana support nakoiu ma natiu aikai. Ao N na aki nang kananau, bwa I ataia bwa I a bane n taraingkami ao ti taku bwa kam a nang kora ni bane. Ao tao ti ngaia moa anne ae I kona n taekinna n te tai aio, bwa I aki kona n tang, bwa e a nang riki buau. Ao kam bati n rabwa, e rabwa riki te MC. Tawa, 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 tawa. Ti na anganna kanoan neiei. Ke? Ao I taku bwa e nang kakawaki buana, ti na anganna buana tenua, ao ti na kangai, e bon taua bwakim man, ke? Teuana, tenua, nimaua, nako, wep. E bwa ko uarereke ana ririki. Ma ana ririki e bubura ma are rabwatana e a kona n tei bwa are e bon tarara n ataei te aeka. Okay, uboia, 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 uboia. Ti a kanakoa ngkana a nang unga mwin aia maroro, te korana, te korana i aan. Ao ti a nakon naba are imwina, are imwina ngkanne katauraoiko Aotearoa, Aoteangaru, Aoteangaru, iai ae ko tia ni mwiokoaki iai. Ao imwina ngkanne, I manga nakon te utu are imwina. Ao ti a amwarake naba ni maoto n tai. Ao uara, ngaia are kiia, kiia. Bwa te kabwaia imwina, ngkana kam ongo irouna kam na kabwaia bwa e na maoto n tai. Aia, e nakoimi, e nakoimi. Ngkanne are e uarereke nakon ae ababaki. Ngaia. Imwina aki noraki akekei, ngaia. Te aba, raoia naakai, kam nako mai ni buokiia. Ti a baka n noria raoia. Aia. Buia. Kam a ke mai. Aia. Babareingkami, kam na bon noria ngkanne, buia ngkanne. A bon, ngkana kam bon taraia. Ngke ngkoa tia. Aia, botiingkami, botiingkami, botiingkami. Aia. Aia, aia. Aia, Nei Pawa. Aia. E rabwa, kam na bati n rarabwa, kam a rikirake ngkami, kam a bati n tekeraoi n taai nako. Aia. Ti a uaia, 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 uaia. Ti a, kai, iriwi teutana n au tai are I tia n taketenna. Ma aia, ibukin aio, ti na kanakoa te maroro nakon te aro, aia. Ao te ongaro, ngkana te ongaro, antai are ko a tia ni mwiokoaki bwa I a butiko, ao antai aio ni maroro, ao imwina ti nakon ngkanne ana utu Nei Taberauea man ana itera ngkanne, bon mairoun ana koraki Nei Taberauea. Ke? Aia, I a butiingkami are ko a tia n anganaki aio, ko a tia n reitaki. Aia. Ia, naba. Aia, kam na bane ni mauri, ara koraki ni kabane n te tai aei. Kam na mauri. Aia, ngaia ngkanne are I a bukinaki bwa N na tei ibukin ao te ongaro. Tongana raoi, ao te aroa, ao te ongaro. Ngaia are e riki bwa te toma n ara ae ao te ongaro. Tao, te taetae teutana ibukin te unaine aio. Ngkanne ara unaine aio, ti a bon aranna n mwaneu aio, kanga e a aio bwa ara kaumatoa. Ngke ai bon ti ngaia nikiran te roro. A bane ni mate ara koraki. Tao koaua. Ngkai teuaio te kabanea ngkai ni maiuia ana utu. Ao ngaira naba, ngkai tabeman aika bon teimatoa ni marurungia, ni maroro naba ngkai ma teuaei. Aron ara botaki aio te ongaro. Kanga ara moan tabo are ti uauaiakinna, are ti na nako iai, Waiuku. 10 tabun ara ririki i nanon Waiuku. Ao ara unaine aio ma ara unimwaane aio, ao boni ngaira ti aki kona n tiku. Kanga ti riki bwa ngaira, tao ngai ma tariu aikai kanga ti a riki naba bwa ngkoa kaumatoa aika i aria naakai. Ngke ai kawai naakai, ai a ririkiriki nakoira. Ke? Ao aia mani Taberauea. karaoa n arana kanga ti ma te kukurei n nanom. Ke kanga i aon ara bobotaki. Ao ngkana ti nang bwaranako, ao kanga iai am tai n anga nanom ni kan anga kanga kanoan manga te ririki are imwina. Ao neiei, e aki kona n anganga aona. Ngkana e taekinna bwa tao irabubua ke tao iraua te bwai ke tao tera, e a bon atonga naba. Anne ngkanne aron te unimwaane aio ae koaua. Te tai ae rangi n tangira i nanon ara bobotaki. E rangi ni bobotira ni kabane. Ni kabane, ni kabane man ae uarereke ni karokoa ngaira. Ao n taai nako, ngkana ti taetae ke tao iai ura iroun mwanera aio, ao ti na bae ni tuanga Nei Taberauea. Ao ngaia e na bae n un nakon raona aio. Ke kanga te aine ae e rangi n tangira n taai nako. E rangi ni moamoa aomata. Ao te aine ae tera ngkai aron kabotauan ana tangira te aine aio ma arona i nanon ara botaki n utu. Ao te angaro, te moan tai ngke e moani kateaki, a mwaiti, a mwaiti kaain ara utu ae rangi n rawata. Ke ti boboi waio. Ao n taai nako te unaine aio e rangi ni kukurei, e roko anne, e butimwaeia, e roko anne, e butimwaeia n taai nako. Ao e butimwaeia ma te kukurei n taai nako. Ao akea nnen te un ibukiia. Te un ae e eti are e taku arei, e taku natina akekei, e un ngkana ko riaon te katei. Ngkana ko atata te riai, ao e na bae ni kaeti, e bae ni kaetiia ana koraki n ataei ni kabane. Anne ngkanne aron te aine aio, te buakora. Ao ngkai ti bon rangi n rotaki. Ngkai akea ara unaine aio i nanon Aotearoa. E a roko te kariri. Ao ngai I teinakinna irou. N aki noria ibukiia ara koraki. Ke ngaira unaine ke n tia arana bwa ikawai are ti aki toki n tekateka mai moa iai iaon te taibora. Ao ngaia kaman tara imwaira ana botaki Aotearoa are n te Tianuare. Ana akea Nei Taberauea. Ti nang ti bane n tekateka. Ao mwanera aio ao ai ngaira. Ao akea Nei Taberauea are raona n taai nako. E taona i te nanokawaki. A ti nang aki nora kaain abara aio i nanon ana botaki Aotearoa. Te ururingana iroura. Ti kona ni mwaninga taekana. Neiei, bon raora man ngke e moan taanga teuaio, ao ara botaki n utu aio mai Kiribati, mai Kiribati, ni karokoa ti a manga roko ikai. Ao e aki kona ni miss te botaki. Ai are e bon taona i te nanokawaki aei. Bwa e kona ngkana ti roko, ao Nei Taberauea ma te Roniti a na bae ni kaman roko imwaira. Ngkana a manga aki roko, a manga titiraki, ao a roko kanga maekan anne. Arora i nanon ara bobotaki. Ti nang uaia n itangitangiri ao ti bane n uaia n ibuobuoki ma riki te unaine aio nakoia ataei ni kabane. Ao bon ngaia naba te moan te takarua n anganano ma kukurein nanona ibukiia ataei ni kabane. Ngaia are ti a bon anga ara karabwarabwa ngaira kaain abara ibukin ana tangira ao ana mwamwannano, ana moamoa aomata ae moan te bati nakoira. I nanon bwakanna n aoraki ti kawariia ae matariu arei. Ao e aki toki n reitakina mwaneu aio. E uara? teuaio e boni kakaruoa naba tamneina nakoiu. Ti kamaria, ti tuanga te berau ke. Tera ngkana ko kani karina? Ngkana wareki n te bwai ni Kiribati, ngaia atonga. Anne, ti nang, a kamanono ngkoe, te berau, a kamanono ngkoe. Ti aki tangiria bwa e na bua i rarikira. Are ti nang aki noria ngkai n ara botaki, ti a mwakaina ae e na roko. E bon te kananokawaki. Aki miss aine abara. Ake aine te kabanea n tamaroa, e tangira. Ngaia te berau ae ko rabwa ni bwaai ni kabane. N am tangira ma am mwabe. Ibukin ara kaotia n anganira ni kabane inanon ara botaki. Ao ti tangiriko. N na nako, ao ti na ururingko n taai nako, ti a kona ni mwaninga taekam inanon ara botaki. Tekeraoi mwanangau. Ao ti tangiriko ni kabane. Ko rabwa. Ngaia, tiaki, tiaki, bwa e bon mena. Ngaia, I taku ke ti a bon keiaki bwa ti bon tia. Ao ti a karaoa naba ngkanne are mena. Ngaia, I a butiia ngkanne man ana itera Nei Taberauea, are e tau iai ae ti a manga iokora, bwa e a taetae. Ngaia, ngaia, ara bwara. Te bane ni mauri. I ataia bwa Nei Roniti e rangi ni kainnano inanon ana tai n aoraki Taberauea. Ao boni ngaia ae e tabeakinna bwa e bon tangiri. E aki tangiriia natina bwa a na roko n anganna ana bwai n aoraki ke tera, bwa e boni ngaia n taai nako. Ngkana e boo ana tai ni bwai n aoraki, e uti Nei Roniti, iraua ana tai n uti n teuana inanon te bong. Ao ngaia are ai bon te wene ni kakaraoa, ni kamwengaraoia bwa e tangira raona anne bwa ngaia e na karaoa te mwakuri ibukiia bwa e rangi ni mwengaraoia. E taku naba n te tai ae I maroro ma ngaia. Ia, ia. Tao iai kainnanona ao e aki tibwa. Ao e reretia raoi naba. E bubuti ni kokoa ma nako mai bwa I a bon nang kainnanoi. Ao I a bon tatakai. Ao I a taekia, kanga e akea nanou, tao e bon tangira buuna ma tao e na wetea te bong. Kanga e a warewa teuanne, e manga bubuti ni kokoa. Manga mai kokoa. Aia, teuanne. Aia, I tangiria. Bwa tera ana kainnanona are e tangiria nakon raona. Aia, I bon kaitau nakoina. Ma mwaanena aikai ae a tutuki n roko te bong koraki ni karaoia, n noria, ao n titiraki bwa e uara, tera kainnanona ae tangiria, ngkana iai kainnanona ae tangiria, ao a karaoia. Ti katoa naba aron kanana ae a kakaraoia kainnanona aio, te donut ma te kari. Aue, aue. Are e nang rarabwa naba neiei bwa ngkana e kanakoa kanan kaain abana, e aki bati teutana ae katatara ibukiia. E nang, kam nang taekinna naba n ami akoi nakoina ao nakoira ngkana ti kaoti i rarikimi. Kam nang taekinna naba ao are iai taieta ngkanne. Ao I a manga bwaboo ao kaitau naba nakon tariu anne n aron titibura i rarikina, aron ana mwannano ao aron ana akoi nakoiu ngkana I kakaoti i rarikina. A aki bati ni kakaoti mwaneu akekei i rarikina bwa e a raroa nako. Bwa bon ti ngaira bwa are ti kaan i rarikina, ti ngai. E raroa nako bwa e mena i Newitako, e kaoti kanga riki ngkai e a mena. Ao I anga au kaitau nakoina ae moan te bati. Ao I anga au katekeraoi nakoina bwa e na borau nako ma te rau. Ao e na titibu tangirana i nanora. N akea tokina n taai nako. Ao ti na uringa n aki tataro. Anne bon au taeka naba nakoina ngke I maiu. Are I aki rangi ni bati n rereke te buu n mena i rarikina. Are I bon tabe bwa I tabe irouia te buu. Ao ngkana I a bon karautaeka nakoina. Ao I a tuanga, taraia. E aki reke rokoku n titibu rarekim n taai nako. Ao I bon ata tabeu ibukiia te buu aikai. Ma e boni mena n anne. Ao I a bon mena ma ngke, ao I reitaki ma ngke n taai nako n au tataro. Ao ko na uringa bwa I aki mwaninga taekana. Ko rangi ni bati naba te MC. Ubaia, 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 ubaia. Ara karawa ngkai e rangi n rarabwa. Kaitau bwa ti a rangi n roko n are, au koaua ao n celebrate nao ara unaine anganira naba teimatoan taai nako inanon ana kaitiaki inanon maiu. A tauraoi amwarake ma moi are bon kanoan ana taibora Taberauea, ana taibora n akoi, ana taibora n tangina ibukina ni kabane n katoonga ma te kukurei, kaitauko irouia ana koraki naba aike a tia n biri Iesu, ao kam tuanga raoi kanoan te taibora aei. Kam tiku te Uea, kam a karuoa tamnei ma raoiroi, karaoiroa kanan maninara, ao karaoiroa ara tai ni kairiri. N aran Iesu Kristo ae ara Uea. N aran te Tama ao te Nati ao Tamnei ae Raoiroi. Kam na rabwa. I a butiia taian teniman, temanna n te North, temanna n te South, ao temanna n te West. Bwa e aonga ni kabutia iaon te rongorongo nakoia taara. Ngaia ngkanne iai ngkana ti rin nako mai ikai. Ti rin nako mai ikai, ti nako mai ikai, ti nako mai ikai. Ti nako, ti nako. Ti rin mai ikai. Uara. E bubutingkami, ti a bane. Aia, te aoa n te West. Kam a ira ami